Portantu, ohin ita, Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál mai asina kontratu, asina kooperasaun entre média konvensionál lima iha área imprensa ninian. Tantu programa ida-ne'e, programa nonu governu nian, ne'ebé hala'o tiha ona desde 2023, 24, i ohin ita asina, ami asina, governu asina ho média lima ne'e, atu bele hala'o distribuisaun jornál ba iha munisípiu sira. Loos duni iha redusaun osan uitoan i durante ne'e, kada média, 2024, kada média nia loroloron nia ezemplár 180. 180, tantu vezes cinco, média na'in lima ne'e, tantu loroloron ne'e 180 vezes cinco ne'e ba iha munisípiu sira. I tinan 2025, iha redusaun uitoan tanba iha mós redusaun orsamentu ba iha distribuisaun jornál tun uitoan, ne'e la signifika katak jornál ne'e nafatin osan mak tun, mas lae. Tanba ne'e negósiu. Ne'e negósiu entre jornál sira-ne'e halo negósiu, com certeza. Governu sosa jornál tuir sira-nia presu ne'ebé iha. Depois governu sosa i governu hamutuk ho sira distribui ba munisípiu. Tantu agora diminui, tantu uluk 180 ezemplár por dia, agora tun ba iha 100 ezemplár por dia kada jornál. Ne'ebé diferensa iha osan uitoan entre si molok ohin to'o asinatura ohin ne'e, mas kuaze fulan ida. Tékniku sira ho diretór sira tuur hamutuk atu bele diskute to'o aseitasaun hamutuk maka sira konkorda malu ona katak iha redusaun osan ba iha orsamentu tinan ida-ne'e, maibé jornál la'o nafatin. Ikus ohin ita bele asina kontratu. I ikus liu ha'u sempre agradese nafatin. I husi apoiu nonu governu nian liuhusi SEKOM, ne'ebé maka kontinua fó atensaun másimu ba média konvensionál, maski ohin Exelénsia dehan katak média konvensionál ne'e, ita haree katak ameasadu uitoan, maibé ita sempre akompaña i plataforma dijitál ba loron ohin i ba aban-bainrua nian. Ne'ebé suporta mai média sira, média konvensionál sira. Liuliu ba média Timor Post, nia hanoin katak ida-ne'e hanesan responsabilidade ida atu asume hodi hatutan informasaun ba ita-nia sosiedade hotu-hotu. Mezmu iha difikuldade barak ke ami sei hasoru iha ne'ebá, i hanesan mós tinan kotuk, maibé la hamate ami-nia hakarak, ami-nia objetivu. Importante jornál bele to'o iha ita-nia komunidade sira-nia leet.